Vägev. On heli normaalne siis või? Jaa, Ja tuleb ilusti. lihtsalt pidid ühte nuppu keerama. Ma pidin ühte nuppu keerama ja ma vahetasin oma helipuldi välja. Ahah, Ja siis ongi hea kõiki nuppe vajutada ühe korra. Jah, see on esimene test nüüd uue sellega, nii et vaatame, mis saama hakkab. jah. Kuidas, Martin, sa enda pilti näed, sest mina näen veits selline blurri on. Ma ei tea, kas see fookus on kuskil vale koha peal nagu. Midagi on jah, oota, ma vaatan korra. No näe, nüüd on pilt parem. Sai zoom'i. Nüüd on silmad selgeid jälle Martinil. Ei ole isegi reede õhtu mitte. Selline, ma tahtsin juba öelda, et on esmaspäev, aga tegelikult on see ka juba möödas. Mingi kestev esmaspäev. Jah, kuni reedeni, eks ole. Aprilli lõpuni. Aprilli lõpuni mingi kestev esmaspäev. Täpselt nii. Tere taas Algorütmi kuulama, mille toovad teieni LHV, Nortal ja Veriff. Eetris on meie 315. episood ja täna räägime kaitsetööstusest. Võib-olla ma alustan natukene selle teema taustast, et kui Nortal sisenes kaitsetööstusesse või kaitsesektorisse läbi ühe UK-s soetatud ettevõtte ja siis ma nende inimestega vestlesin, et rääkida neile, mida meie teeme ja sellest, mida nemad siis tutvustasid, mida nemad teevad, siis tekkis nagu selline arusaam, et tegu on hoopis teistsuguse maailmaga ja see on selline niivõrd teistsugune maailm, et traditsiooniline tarkvaratööstus ja ka iduettevõtlus tegelikult alati ei taju, et mis seal siis teistmoodi on ja miks. Ja siis ma nende inimeste käest olen korduvalt kuulnud seda ränti, et paljud vendorid üritavad pressida suuri keelemudeleid kaitsetööstusesse ja teevad seda valesti või teevad seda vale koha peale, kus nad seda keelemudelit sinna pressivad. Ja sellest tekib selline teatav nagu negatiivne hoiak AI suhtes kogu sellel sektoril, mis omakorda ka ei ole hea märk, eks ole. Ja kogu seda teemat mulle tegelikult meenutas meie tänase külalise postitus, mis üsna täpselt neid samu mõtteid tegelikult peegeldas. Kõike seda, mida ma sealt räntist olen kuulnud, et kõik asjad, mis on AI-ga valesti kaitsetööstuses. Ja siis ma kutsusin ta meile külla, et siin ta meil on. Külas on Eva Sula, Solita kaitsesektori juht. Ei ole see tiitel õige? Tiitel ei ole enam õige, 3 kuud ei ole enam õige. Ohoo, mis uus tiitel on? Kaitsevaldkonna ja ökosüsteemi nõunik ja nõustan kaitseettevõtteid, nii Prime, idusid kui kaitsevaldkonda ennast, sõjavägesid ja NATO-t. Et läbi erinevate partner, täiesti nõustan ja olen täiesti nagu nõunikuks. Independent. Täiesti independent ja üsna pukt. No nii, väga hea, et me siis sinu aega natuke leidsime. Aga ole hea, räägi ka tegelikult meie kuulajatele siis natuke sellest, mis sa varem oled teinud. Et kui sa täna tegeled sellise iseseisva nõustamisega, ma saan aru, enne seda olid Solitas, aga ka enne seda tegelikult sinu kogemus kaitsesektoris on täitsa olemas. On küll hea, et olen sellega kokku puutunud erinevatest varasematest rollidest ja kes tahab detailsemalt ja täpsemalt lugeda, siis otsige mind LinkedInist, seal on pikalt ja põhjalikult. Aga jah, kaitsevaldkonnaga üle 10 aasta kõvasti erinevate nurkade alt. On see sisejulgeolek, on see otse sõjavägi Eesti ja eemalt. Ja oma viimane roll avas siis nii-öelda Põhjala nurga kõige rohkem, aga ka NATO. Ja läbi selle on siis tänaseks päevaks minu kokkupuuted Soomest Portugalini ja Kanadast Austraaliani ja põhimõtteliselt kogu NATO erinevad valdkonnad ja ka Euroopa Kaitseagentuur ehk see EDA, mis koordineerib ka siis Euroopa Kaitsefondi, kus ka Eesti on sees. Ja on olnud ka seos Eesti ühe veetava projektiga, aidanud seda kirjutada ja survestada ehk siis PADB, mis siis on kapaseeta vedada ja kus on ka Eestis Gratworks. Et kaitsepoolega jah, pikka erinevatest nurkadest seotada just, miks ka selline nurk täna on just nimelt ka see, et ühelt poolt kaitsevaldkond on see siis sõjaväeline pool kui ka siis sisejulgeoleku pool vajab moderniseerimist.
küll, aga see ei ole selline kui aekaubanduse lahendus, et leiutame mingi ägeda pupsu ja osta ja õnn saabub õuele, et see on hoopis teistsugune valdkond ja sellest tuleb väga suur arusaamiste lahusus, ütleme sest niimoodi. Eriti, mis tuleb innovatsioonist, sest ühelt poolt kaitse on nii-öelda siis investorraha täna täis ja tundub popp ja noortepärane ja teeks kohe ja saame ratsarikkaks ja aasta pärast sõidame kõik Portugali elama villadesse. Et reaalsus on kahjuks teistsugune, sellel on väga sügavad suured põhjused ja just need käärid erinevatest nurkadest arusaamisel on ka see põhjus, miks ma ka sellise nõuniku ja nõustamise ja toetamise ja mentorluse tee olen valinud. Sest mul on olnud nii-öelda ühelt poolt rõõm, au ja valu kogeda seda sisulist poolt iga nurga alt ja luua ka selline usaldus ja ka teatav reputatsioon, et mul on info ja ligipääs ja arusaamine, mis siis ja kuidas töötab ja kuhu on siis valukohad jäänud. Et võib-olla selline üleüldisem pool, aga jah, seda seost on pikalt ja laialt olnud väga erinevat vaatepidi. No sellel asjal on alati nagu kaks poolt, et üks asi on see, et mida pakutakse, eks, aga mulle tundub ka, et üsna palju sellest on ikkagi täna selline PowerPointi teater, et tegelikult need tooted, mis justkui riiulist võetakse, noh, neid ei ole, et see on klassikaline see startup mentaliteet, et hakkame pihta ja meil on väga hea idee ja müüakse seda ideed, eks ole. Ja kaitses tegelikult see on natuke, noh, võib-olla see ei ole kõige parem lähenemine, et sul tegelikult ei olegi midagi nagu, millega katsetama hakata. See ei ole ainult startupi pool, vaid ma ütleks, et võib-olla see on ka selline traditsiooniliste konsultatsiooniettevõtete häda, kes siis on nagu üleüldine, me võime teha teile andmeid ja tehisintellekti ja siis veel arendada midagi, et noh, teeks midagi. Ja lubada maad ja taevad kokku sisu omamata, et see valdkond on nagu absoluutselt risti vastupidi sellele. Ta on, kui mõelda traditsioonilist kaitsetööstust, siis ta on väga pikaajaline. Noh, kõik projektid on väga pikad, ühe laeva ehitus on 10 aastat pikk protsess, allveelaeva ehitus on 10 aastat pikk protsess, tanki ehitus on pikk protsess ja ta on füüsiline ja ta peab olema testitud, sertifitseeritud, vastama standarditele, see on pikk protsess. Ka näiteks saada partneriks Prime'ile, kes on siis suurtootja, samamoodi pikk protsess. Sa pead omama toodet lahendust, mis on testitud, sertifitseeritud. Ja see on see põhjäda. Rääkimata sellest, et tegelikult nendele lahendustele on vaja ka sellist nii-öelda lahingkogemust, et testida seda nagu päris olukorras, mitte nagu simulatsiooni tingimustes on ju. Väga õige ja väga tugev on, eriti mis näiteks puudutab droone, noh, see on järgmine asi, droonid, satelliidid ja LLM on nagu kõik popp ja äge, teeme kõik seda. See peab olema testitud päris tingimustes ja ka tarkvaralised lahendused sealt kaudu läbi käinud, sest sa oled jammitud, spoofitud, häkitud enamasti eri kombinatsioonides. Kui see ei vasta nendele tingimustele, on võimatud garanteerida, et see PowerPointil ilus vaht ühel hetkel ka päriselt töötab, kui on kriisisituatsioon ja millest päriselt lõpuni ei saada aru. Kaitsevaldkond võib kõlada popilt, aga tegelikult selle taga on elud. On meie endi elud, on sõjaväelaste elud. See ei ole lihtsalt selline, lähme mängime natuke ja saame rikkaks teema, absoluutselt, see on väga suure vastutusega valdkond. Kui palju sa seda nagu teiselt poolt näed, et noh, see haip on alati nagu kahtepidi, et on ka see, et me tahame AI-d, me peame tegema midagi AI-ga, eks ole. Noh, seda on ka nagu kaitsesektori poolt ilmselt seda survet, et kuidas meil ei ole nüüd ühtegi projekti, mis AI-d kasutab. Jah, täpselt nii on ja see on nagu teine probleem asjast, et enamasti kaitsevaldkond, ma ei mõtle ainult Eesti, ma mõtlen üleüldist, Eesti on nagu natuke teine olnud, aga see keskmine valdkonna ulatus üle maailma. Pärast külma sõda on üldiselt olnud ikkagi eelarvete kärbe kogu aeg, vahendite puudus ja nii edasi. Põhimõtteliselt me räägime kasutajaskonnast, kes on siiski 90-ndates. Windows XP ei ole haruldus. Sky for Business ei ole haruldus, need on igapäevased töövahendid ja nii on. Et tulla siis, et teeme midagi nüüd poppi ja soorte pärast, kui sul on 30-aastane
vahekäpp sees, noh, see ei juhtu üleöö, eks. Teine asi, sõjavägi juhindub väga tugevalt doktriinidest, protsessidest, traditsioonidest, hierarhiast, kultuurist ja see on põhjusega selline, et noh, sõjavägi ei saa olla selline agiilne startup, et jookseme välja peale ja siis keegi teeb midagi kusagil, eks ju, et ta peab olema süsteemne. See tuleb põhjustest ja sinna taha tuleb, kuidas see asi on planeeritud, eelarvestatud ja nii edasi. Ja just see pool ongi nagu noh, midagi, mis on minu jaoks nagu huvitav õppimine olnud nende inimestega vesteldes, et okei, et võib tulla naiivsena sisse, öelda, et me võtame siit andmed ja leiame teile kohe nagu mingisuguse potentsiaalse sihtmärgi aga noh, seal vahel on mingisugune protsess, nagu mingi analüüs, mida peavad tegema inimesed, mis on juba nagu mingi põhjusega selline ja kõige huvitavam on see, et sageli paljud kihid ka kaitsetööstuses ei tea nagu lõpuni, mis need põhjused on. Aga need on täiesti olemas ja need on väga välid põhjused, need on nagu noh, aastakümnete, võib-olla sadade siis läbi nende aastate nagu juurdunud on ju. Ja seal on nagu mingi taust on taga, seal on mingi tuum on sees, mis töötab. Ja sellest peab aru saama, kui sa tahad nagu seda muutma hakata, et me ei saa lihtsalt, et jätame nüüd mingid otsustussammud ära, sest see tundub nagu parem nagu tänasel hetkel. Ja ei, et üleöö agiilseks ei saa ja see ei ole ka valdkond, mis kunagi päris agiilne elu sees olema hakkab, ja see põhjused tulevadki just nimelt sellest, et kuidas ta on kujunenud läbi aegade, läbi sõdade, läbi konfliktide, teiselt poolt ka ohvitseride kogemusbaas, ta on ka ühelt poolt intuitiivne, sa teed otsuseid lähtuvalt ka oma kogemusest, infost, mis sulle kätte jookseb, et see on väga suur hulk erinevaid komponente ja see muudab ka sellise, kuna sa teed otsuseid niivõrd suure riskiga, siis see teeb ettevaatlikuks, mida sa usaldad, mis andmeid sa usaldad või mis tööriistu sa usaldad. Aga suurem probleem hakkab juba sellest pihta, et see üleüldine AI fluff, et tegelikult see, mis probleemi me päriselt lahendame, kui me ei suuda seda defineerida. Ja lihtsalt ütleme, meil on AI-d vaja, tore, aga mis asja sellest AI-st, eks, et meil on vaja aru saada, mis on probleem, mis on see riskitaluvuse aste, sest erinevad operatsioonid, missioonid on väga erineva riskiastmega, kas me tegeleme strike operatsiooniga ehk ründega, kas me tegeleme logistilise toega või me tegeleme evakatsiooniga, need on totaalselt erineva riskiastmega tegevused. Ja see hakkab ka määrama, mida me saame teha. Et tegelikult ka nagu, noh, kui me räägime logistilisest toest, et see ka erinevates ajahetkedel, see on erineva riskiastmega, eks ole, et kui me oleme tõesti nagu sõjaolukorras, siis see on väga kriitiline ja kui me teeme mingit treeningut, et siis me võib-olla saame seal seda AI-d kasutada, on ju. No just ja see tulebki täpselt sellest samast riskiastme tasemest ja ka vajadusest, mida me siis teeme, mida meil on vaja saavutada, mis probleemi lahendame ja siis me hakkame valima, mis tööriista me vajame sellest tehisintellekti suurest, tegelikult väga suurest ja väga vanast tööriistakastist. Et kui me räägime suurkeelemudelitest, siis jah, see on uus, aga see on teine probleem, kõik seostavad, et see ongi tehisaru. See ei ole tehisaru, et see on see, mis mind nagu alati nii-öelda käima tõmbab, et räägime palun konkreetsetest asjadest, sest nagu ma ütlesin, kui me võtame ohvitseri, kindrali, kes tunneb tanki, sõjalaeva, hävituslennukit ja töötab Windows XP peal või Excelis ja siis me tuleme suurkeelemudeliga ja ütleme, et see nüüd hakkab sinu eest mõtlema, siis me oleme väga suure probleemi osas, me loome vale illusiooni ja selle taga on väga suur risk. Ja selle taga on ka see risk, et sest mõistastaksegi valesti ja täiesti küsimus, mis mult on küsinud üsna kõrge ohvitser ongi, aga kui ma teen otsuse lähtuvalt AI antud soovitustest ja see on vale, kes on süüdi? No, vastutus. See on natuke nagu see probleem, et kui me räägime isejuhtivatest autodest, et kui nad satuvad raskesse olukorda ja õnnetust vältides põhjustavad nagu kas siis kahjusid või inimkannatusi, on ju. Et noh, et kes siis otsustab, et kas see otsus oli õige ja kes siis nagu süüdi ka jääb, on ju, et see aga siin on tegelikult need riskid on veel kõrgemad, on ju, et. Siin on väga palju kõrgemad, sest me räägime siin eludest, sõjaväelaste eludest, tsiviilelanikkonna eludest, et see on see pool, mida tihtipeale unustatakse ära ja aeg-ajalt ka, kui postitustele artiklitele, mis ma kirjutan, kommentaarid tulevad, siis ma näen seda täpselt, et tegelikult ei saada aru.
kui suure teistsuguse riskikaaluga valdkonnaga meil tegemist on. Ja see on see kõige suurem probleem, miks me peame olema väga täpsed, millest me räägime. aga ma kuulan siin praegu nüüd mõnda aeg vait olnud, et juba vestelnud siin, aga mul tekkis kohe hakkasid kohe siuksed paar mõtet tekkima või küsimust, et eks ole, et ma saan aru, et tegelikult on vist, eks ole, mingi sedasorti olukord, et sõjavägi võib-olla tahaks uuendusi mingil määral, on ju. Võib-olla ei ole päris kindel ainult mida tahaks, on ju, teiselt küljest tahetakse teha neid uuendusi samamoodi ei olnud, aga siis, et kas mingisugune siukene foorum või selline asi on ka olemas, kus on võimalik neid selliseid soove ja lahendusi omavahel vabas vormis arutada, sest ma võin ju tulla oma ideega, ma mõtlen, nagu sa ütlesid just, et jube hea mõte. Ja siis ma tulen selle jutuga, on ju, ja siis on esimene asi ka, aga tead, ei, meil on mingisugune 50 aastat tagasi otsustati siuke asi. Päris kindel ei ole, miks ta otsustati, aga otsustati, seal on mingi point, kindlasti hea point on, aga et mis siis edasi, et ma saan aru, et protsesse, mis on kaua kestnud, on ka päris raske muuta, see on selge, on ju. Aga see ei ole ka võimatu, kui sul on mingi uus ja parem lahendus, on ju, aga kuidas siis need kaks osapoolt, kas on mingi koht, kus nad siis kokku saavad ka ja arutavad siukseid asju? See on valiidne küsimus ja seda on tõstatatud väga paljudel erinevatel moodustel erinevates kohtades. Üks põhjus, miks on see väga raske, on sõjavägede tegelikult tohutu ülekoormus. Ja maakeeli öeldes enamus sõjaväelased, siis staabiohvitserid on põhimõtteliselt sekretärid rohelapilises vormis. Ja nii on, et sellist, ütleme siis otse, vabandan juba ette sõjaväelaste eest, aga sellist lolli tööd on palju. Ja ühelt poolt nad teavad seda väga hästi. Aga teiselt poolt tulebki see protsesside poole pealt. Ja nüüd läheb see asi veel natuke suuremaks ja veel keerulisemaks. Kindlasti, Priit kindlasti on kokku puutunud ka seadusandliku poolega, mis puudutab andmete klassifikatsiooni. Need on riikliku tasandi poliitilised otsused ja seadused. See ei ole sõjaväe vaba tahe ja kõik, mis puudutab sisejulgeolekut, on meil eraldi probleem. Ja siit läheb nüüd see pilt veel suuremaks, sest NATO ei saa mitte midagi suruda ega öelda, tal ei ole juriidilist võimu. Euroopa poolt tulevad direktiivid, aga ka sõjaväel näiteks tehisintellekti andmete kasutus ei ole reglementeeritud ja AI Act ei käsitle. Kõik, mis on sisejulgeolek, on riikliku tasandi otsus. Siit omakorda tuleb poliitiline tahe ja kas see poliitiline tahe on lihtsalt, et me vorbime juturoboteid, see ei ole tehisaru kasutus. Ja kas me tagame ka andmete tegeliku liikumise nii riigi sees kui ka üleselt. Ehk NATO-l on ka kaks sellist terminit nagu interoperability ja multidomain operations, et siis ühist koostöö, ühisloome ja multidomeenide operatsioonid, mis on siis merepõhjast kosmoseni ja maa, õhk ja vesi on seal vahepeal ja küber ka. Et täna ei ole sellist õigusruumi ega sisulist võimalust vabalt jagada ja teha ja see viib omakorda usalduseni. Täna on väga suur probleem usalduse puudus. Oota, sa ütled, isegi võimalust ei ole jagada nagu? See on väga minimaalne. Et ma saan aru, et see ei ole kuidagi keskselt nagu reguleeritud. Kokkulepitud ei ole. Aga kui on sellised individuaalsed kokkulepped riikide vahel, et see muudab. Need on eraldi teemad, jah. Selle ulatuses on, aga see koostöö, traditsiooniline koostöö, et me päriselt ka üle riikide koos toimime, on rohkem õppuste tasand. Või siis, kui on intsident. Aga selline päris suur sisuline koostöö pool, seda väga ei ole. See on jälle usalduse küsimus, kuidas tajuvad riigid erinevalt ka sellist ohuteadlikkust. Idapiir tunneb seda rohkem, ülejäänud Euroopa manjana. Päriselt, nii on. Ja kui me võtame kas või NATO või EU kontekstis, Euroopa Liidu kontekstis, siis peab olema konsensus. Konsensus saavutada sellisel juhul selliste riikide vahel on väga keeruline. Ja ka intsidente, mis siin on olnud, kas nende varilaevadega või nende lennukitega, tegelikult
käed jäävad lühikeseks, eks see juba viitab rahvusvahelisele õiguse ja sellele probleemi raamistikule. Ma olen sellest ka päris palju kirjutanud ja kirjutan ka sellest veel edasi. Aga ma olen ka neid teemasid ka siin lähinädalatel arutanud ka väga kõrgete NATO inimestega, et kuulge, me peame jõudma selle tasandini. Ja kui me võtame näiteks ka Balti mere keskse, siis situatsiooni terviklikku pilti lõpuni ei ole. Ja ka Läänemeri pool kuulub Norfolki alla, pool on Brunswick, meil on juba lahusus omakorda sees, et neid lahususi on nii palju, mida on vaja ületama hakata. Ja siis, kui me tuleme nüüd tagasi nii-öelda riigi sisse, siis sul on maavägi, õhuvägi, merevägi, kes kõik opereerivad tegelikult ka teistel põhimõtete järgi, siis seda veel omakorda saavutada on veel keerulisem. Et see on selline nagu nii-öelda zoom in, zoom out pilt suures laastus, et see andmete pool on keeruline ja ka sõjaväe kasutajad on väga raske kätte saada, näha, sest neil on omad piirangud, nad on ülekoormatud ja pole ka sellist päris head toimivat mehhanismi, et nüüd Eestis on siis Ivo Peetsi vedamisel loomisel see innovatsiooniüksus. Eks sellel on omad lastehaigused läbi põdeda ja analoogseid harjutusi üritavad ka teised teha. On ka ju neid nii-öelda NATO Diana, kus ma olen kaitsementor ka jätkuvalt järgmine aasta, et ikkagi selline vana struktuur, traditsiooniline sisse juurdunud asi kumab ka sealt tugevalt läbi. Et see on suur väljakutse, asjad pisitasa paranevad, aga siit peabki aru saama, et kui sul on lõppkasutaja, kes on ülekoormatud ja ülekülvatud kõiksuguse buzzwordidega, transformatsioonid ja AI-d ja asju tuleb uksest ja aknast, siis tekib teistpidi ka nagu teiselt poolt selline allergiline reaktsioon, et nagu päris asjadega vaja tegeleda, mitte tulede ja viledega ainult. Et surve on väga suur ja tegelikult on ka vajadused suured ja seepärast on hästi oluline, aga kust ja mis probleeme me lahendame ja millistest riskidest me räägime ja kuidas me neid haldame ja kus jookseb ka eetika ja moraal ja kõik need küsimused, et ütleme jah, et see on tore idee, aga ei saa ära unustada kogu governance tükki ja turvalisust veel sinna takka otsa ja siis seda vahest lõppkasutajat, kes on 90ndates vahest. No seda jah, ma võin natukene ette kujutada, eks ole, et minuga isegi ajateenistus jääb juba mõni aeg tagasi, eks ole, kus sükest teemat ei pidanud üldse mõtlema. Aga kui sa räägid, et näiteks, et hästi palju on seal tegelikult paberimajandust, sükest nagu lihtsat tööd on ju. Et kas palju me teame nagu sõjaväest, kuidas seal sees toimuvad, kas neid protsesse ka käiakse niimoodi regulaarselt üle ja mõeldakse, kuidas optimeerida ja parandada mingisuguseid asju. Ma ilmselgelt ma olen sükeste värskemate firmade taustaga, aga on asjad, mis minu meelest on, ma olen seda nagu firmas sees erinevatele ka mitte IT osakondadele rääkinud, et asjad nagu retrod näiteks. Üks parimaid asju, mida saab nagu tegelikult mingi meeskond teha, et hinnata, et mis on hästi, mis on halvasti ja välja mõelda järgmist sammu on ju. Kas see, ma ei tea, esimese asjana paneme chat GPT sinna, eks ole, las ta teeb need summarid või paberid, siis vähemalt see, okei, ma muidugi liialdan, et see ilmselt ei ole nagu valesid ideid. Aga et vähendame seda paberimajandust, et siis meil jääb aega mõtlemiseks on ju. Et ütleme niimoodi, et kui keegi sõjaväes kuulab, mõtleb, et nüüd Martin ütles, et paneme kõik ChatGPT-sse, siis palun ärge tehke seda, see on venelaste poolt nagu juba contaminated, et see ei ole väga hea idee. Aga protsesside pool, see on minu üks lemmikteemadest, millega ma alati, kui keegi sõjaväest ka kusagil räägib ükskõik mis riigis, siis ma tõstan what about processes, et kuidas siis protsessidega on lood ja inimestega ja siis see vastus on kahjuks alati ühesugune. Seda ei taha keegi ka pika dokiga väga katsuda. Sest ja sellel on ka mitmeid põhjuseid, sest see viib tagasi uuesti selleni, et kuidas sa muudad protsessi asjadest, mida sa ei tea. Me piisavalt ei saa aru, aga samas, kui sa oled kõrge ohvitser, sa väga nagu öelda ka ei saa, et ma nagu tegelikult ei saa muffigi aru. Või ma saan poolikult aru või ma ei saa piisavalt aru, et tunda ennast piisavalt tugevalt, et öelda, jah, see on okei siiamaani, see peaks käima nii. Sest kui me räägime ka tehisarust või kõik mehitamata süsteemidest, siis see hakkab tegelikult puudutama väga palju protsessi poolt delegeerimist, otsustuste
allapoole surumist, sest sa lihtsalt upud selles infotulvas ära. Et see on keeruline, see on raske teema, see on keeruline raske teema riikides, see on keeruline raske teema NATO-s. Sinna taha jääb just nimelt ka see usalduse pool ja me peame ka sellest aru saama, et see pikk rahuaeg tegelikkuses on kujundanud omakorda sellise väga fikseeritud struktuuri. Ma olen korduvalt olnud rollis, kus mul on öeldud, et madalamate ohvitseride poolt, et kas sa saaksid palun minna ja öelda nendele ülemistele kodanikele, et oleks nii vaja, sest nemad minna ei saa. On riike, kus on vahetum suhtlus, näiteks Holland, ja on riike nagu UK näiteks, või Saksamaa, kus nagu hulluks läksid või. Et selliseid asju ei ole võimalik teha lihtsalt isegi juba sellest hierarhilisest struktuurist lähtuvalt. Sul ei ole astet, siis nii ei saa. Ja ma olen olnud ka täiesti näiteks töötobedas, kus on erineva taseme ohvitserid koos ja siis on reegel, et sa ei kuule midagi. Nad ei räägi, nad ei saa rääkida. Et kõige rohkem infot saad alati üks ühele, et mis siis päriselt on ja siis on vaja mõelda, et aga kuidas me seda teeme. Ja teine väljakutse viibki selleni, et ka hankimine, planeerimine, võime planeerimist hakkab kõik pihta, võime planeerimine, eelarvestamisele nii-öelda valitsusse, sealt tuleb raha ja siis hakkab hankimine, et see on pikem protsess, kõik sõimavad hankimist ainult ja tegelikult on komponente rohkem, mida sõimata siin tuleks. Et kuidas me hakkame üldsegi hankima tarkvara, lahendusi, mis muutuvad väga kiiresti, mis võivad olla obsoliitsed nädalaga. See on nii droonid, mehitamata, kõik võimalikud mehitamata süsteemid, elektrooniline sõjapidamine, tehisintellekt. Minu jaoks on sama nagu paljugi sama probleem nagu avalikus sektoris laiemalt. Pluss on see, et me hangime midagi, mille väärtust me ei saa garanteerida. Ehk siis see on natukene nagu eksperimendi hankimine, eks ole. Et see väärtus võib olla seal, aga võib-olla peame juhtmele tõmbama seinast ja siis, et kuidas teha nii, et see on okei. Jah, täpselt nii ongi. Ja kuidas sa hangid midagi, mida sa füüsiliselt ei näe, või isegi kui sa näed, aga ta on seotud niivõrd kiirelt muutuvate ühikutega, et me peaksime rääkima, ütleme capability on ingliskeelse termin selle kohta ehk võime, aga mitte nagu tükk, lahendus, riistvara, droon, propeller, ühesõnaga me peame nagu suuremat pilti kiiresti muutuvatest asjadest ja siis, kuidas me selle seome olemas olema kogu legacy'ga, sest me ei saa legacy'st lahti, see on fakt, see jääb pikaks ajaks, siis kuidas me tegelikult lahendame ära just nimelt selle, nagu sa Martin õigesti ütlesid ka, selle lolli töö kontoris põhimõtteliselt midagi päriselt katki lõplikult tegemata ja ohtu seadmata, eks turvalisus on ikka väga kõrge küsimus siin. Et see natuke suurem mõtteharjutus kui paar PowerPointi, mis on nagu tulede ja viledega, ja see inimprotsessi pool, inimene protsess, kogu suhtumine, mindset, usalduse loomine ka uue tehnoloogia vastu. Ma ütleks, et see on 90% kogu probleemidest täna. Tehnoloogia on kõigest 10. Ja kui me ei suuda adresseerida ja hakata nii-öelda looma seda turvatunnet või sellist, et aga võtame madala riskiga asja, meil on selleks see tööriist, see istub ainult selle asja jaoks ja näed, mida see teeb sellise suhtumisega, siis me ei liigu. Et me peame mõlemad poolelt natuke tulema üksteisele lähemale, et ainult uhke tulede ja vilede laviin, ilusad slaidid enam ei aita. Aga hästi aeglaselt, igaks juhuks hästi aeglaselt peame tulema teineteisele vastu. Et siin on nagu... Ei ehmataks kedagi ära kumbagi poolt. Pluss on... natuke see meenutab sellist nagu tervisesektorit ka, et kus igasugu muudatustel võib olla mingisugune kaudne mõju, mida me ei oska ette üldse näha. Ma olen seda näidet siin episoodides varem ka toonud, et kui me seda geeni uuringuid siin teeme ja läbi selle tegelikult hinnatakse ka erinevate inimeste siis nagu vähiriski, et kui me näitame seda vähiriski, ma ei tea, 3 või 4% vähiriski inimesele välja, siis me võime tekitada nagu mingi täiesti kohutava ühiskondliku nagu terviseärevuse nagu, sest issand juba 3%, et see on palju suurem kui 0 ju. Ja see nagu viib mingi käitumiseni, mis võib-olla teeb seda olukorda palju hullemaks. Ta tegelikult täna teebki juba ja see tulebki täpselt sellest üldsõnalisest AI-st ja kogu sellest, sest on täiesti jälle elust otse kogemused, kus ohvitserid tõstatavadki teema, et aga
aga AI, aga eetika ja moraal ja terminaatorid ju võtavad kohe kõik üle, on ju. Ma olen nagu kutid, te olete 90-ndast paberi ja pliiatsi peal, mis terminaatorid on ju. Aga võt see on see sellepärast nad ongi, sest et siis oli Terminaator väga popp film. See oli väga populaarne film, absoluutselt jah. Aga see ongi nagu selle haibi tagajärg ja siis need, kes nagu päriselt üritavad asju teha ja kuidagi päriselt saaks liikuma, eks ju, see muudab ka nende elu väga raskeks, sest sa tegeled selle haibiga, sa tegeled seletamisega, et kuulge, kõik ei võrdu suurkeelemudelid ja kõik ei ole ChatGPT ja see ei lahenda maailma muresid ja ärme topi Power BI ChatGPT-sse ja ärme pane tuumanuppu selle külge ja nii edasi, eks ju, et need on nagu reaalprobleemid tänu sellele üleüldisele haibimullile, mis on väga valus lahendada. Räägime siis nagu parematest pooltest ka, et sul on ehk mõned head näited, kus ja kuidas on tehisaru kaitses kasutatud, et kus see on nagu päriselt õnnestunud ja suurt väärtust loonud, et võib-olla, et saada parem pilt ette, et kuhu see siis sobib. No üks väga vana asi, mis on ju täiesti häda vajalik, on ju masinõpe, see on üks osa kogu asjast ja see on ka tegelikult ju kogu mehitamata süsteemide kõige suurem vundament täna. Ja ukrainlased teevad metsikut tööd selle kõige arendamisel ja Delta üks moodulitest on ikka väga tugevalt kogu selle objektituvastusega seotud ja see metsik töö, mis nad teevad ja nende täpsus on täna 70%, mis näitab. Et sa mõtled siis see objekti tuvastus, et kui me võtame, ma ei tea, video feed'i, et tuvastada, et kas see sõiduk on nüüd oma või vastase oma. Kas see on tank, kas see on võibolla decoy? Ja teha seda siis nii-öelda erinevates tingimustes, kamuflaaži alt või ilma põõsa tagant, eks ole. Ja et kas see toru, mis sealt paistab, on nagu tankitoru või on midagi muud või on... Jah, täpselt. Just. Täpselt. Kanalisatsioonitoru, kelle puurindas lihtsalt. Täpselt niimoodi, kõik on võimalik, eks, et see on väga keeruline, sest ega ka nii-öelda teine pool ju leiutab mooduseid ja vahendeid maskeerimiseks ja see on lõputu töö ja ega ilmastik üldiselt ei ole, nagu täna meil on siin ilus päike ja kõik on ilus, on ju, et enamasti on mingi jura, et see on ka lahinguväljal, pluss sealne toss ja tuli ja kõik otsa omakorda. Et nii on lihtsalt, aga see on hädavajalik ja see on väga alahinnatud ka näiteks sõjavägede poolt, et mis üks korralik masinõppe tulemus tegelikult andmemahust, kui palju sul on vaja andmeid, palju on vaja neid sildistada, kui palju on vaja neid treenida ja mitmeid eri mudeleid kasutada. Kui palju on päriselt vaja tööd teha. Päriselt ka ja see ei ole nii, et valame mida iganes sisse või võtame open source'i ja kõik ongi juba hästi. Jah, et see on valus, sellest ei saada aru. Ma meenuvad siin igasugune need meem asjad, kus on numbrimärkidele on siis pandud need jutumärgid drop all from table ja siis, et kes on pannud siis erinevaid väljalõikeid telefoni hoidvatest kätest siis autoarmatuur laua peale selleks, et neid kaameraid, mis automaatselt tuvastavad siis telefoni hoidvaid inimesi segadusse ajada, et sa hoiad nagu kaks kätt rooli peale ja sul on terve armatuurlaud on käsi täis, et varsti siis tulevad ka need, ma ei tea, Pokemonideks maskeeritud tankid välja, et mis on nagu nii teistsugused, et see AI lihtsalt ei nagu compute'i ära. Kus just oli ka samamoodi, vist oli ka sõjaväega kuidagi seotud või mingi luurega vähemalt, et drooni pealt siis samamoodi nagu objekti tuvastus on ju. Ja üks salk sai sellest nagu rahulikult kõndis drooni alt läbi, lihtsalt tõmmates omale peale ühe pappkasti. Tehtud. Palju ei ole vaja, eks ju, täiesti, kuidas asi nagu hulluks ajada. Mul lemmikpilt on mitte sõjaväega seotud, aga masinõppe artiklis, mis ma just kirjutasin ka kajastatud, kus on siis chihuahuad ja mustika muffini pildid segamini, kuidas tehisintellekt lolliks ajada, et see on ideaalne nagu tõendusmaterjal, et kui sul ei ole kvaliteetset materjali, siis sa lõpetadki mustika muffiniga, et sa ei tuvasta koera enam, nii lihtne ongi. Et see on nagu võib-olla üks väga alahinnatud ja sellega on ka hästi palju kokkupuuteid olnud. Positiivse näitena NATO-st, mis on väga aeglane villane asjade muutumisel. NATO on suutnud täna viia
oma andmete klassifitseerimise sellisele kujule, et 50% on siis erineva klassifitseerimise astmega ja 50% on kasutatav. See on väga suur tohutu muutus, sest ma ei tea mitte ühtegi riiki, kus oleks andmed sellisel kujul niimoodi kasutatavaks muudetud. Et see tähendab, et noh, kõik nüüd saavad sinna ligi ja tee, mis tahad selle kõigega, eks ju. Aga see muudab selle sisemise kasutuse nagu oluliselt realistlikumaks. Ja noh, NATO on suur ja noh, see osa on USA-ga on suur, eks ju, et on neil ka keldris oma ChatGPT ja mis ei ole nii-öelda venelaste poolt ära saastatud tänaseks päevaks, et asju vaikselt tehakse, aga jah, ilmselgelt selle taha väiksemad riigid ütlevad, aga noh, neil on aega ja neil on raha ja lalala ja noh, meil ei ole seda ja siis noh, meil on need ja noodedad ja üleüldse paneme kõige laaka lihtsalt igaks juhuks peale. Et noh, selliseid häid väikseid näiteid on siit ja sealt, aga väga palju asju on sellise kompimise faasis täna ja mõeldakse, aga kuidas ja mismoodi ja mida, et vaikselt hakkab tekkima ka arusaam, et mis on nagu NATO doktriinides tugevalt sees on ka selline, et meil on kogu aeg siis ühendus, et luua siis interoperability, noh sul tegelikult Ukraina järgi seda ei eksisteeri, eks ju. Tasapisi hakkab tekkima ka arusaam siis edge compute'ist, meil on vaja võtta natuke tarkust kaasa ka metsa vahele, kui me oleme igatepidi jämmitud ja spoofitud. Et need on sellised aeglased muutused, aga need tasapisi tulevad kaasa. Ja sealt, noh, ja muidugi jah, ka see droonide vaatamine, et aga kuidas me neid siis päriselt hakkame kasutama, et need on pikad teekonnad. Meil on natukene aega, mitte väga palju, aga see teine häda sealt tulebki, et ollakse ühelt poolt siis, kui hakkab mingi arusaam tekkima, et aga Ukrainas on täna nii. See on nüüd see valemi teine probleem, et jah, et Ukrainas on täna nii, aga see homme enam ei ole nii. Et aga kuidas me nüüd mõtleme siit edasi 10 päeva, pool aastat, 5 aastat. Sest see, kuidas Ukrainas täna on, seda ka ei nähtud, et näiteks seda sama droonide suurt mahtu ju pigem ei osatud nagu ette näha, et sõjapidamine käis teistmoodi. Kui sa nüüd vaatad nagu, kui sa nüüd peaksid soovitama midagi nendele idudele, kes tahavad kaitsesse siseneda või nendele ettevõtetele, kes kaitsesektorile midagi pakuvad, et noh, kuidas ühelt poolt, kuidas sellest müürist läbi murda ja teiselt poolt, kuidas siis nagu neid mõistlikke lahendusi luua, et mida selleks vaja on, mida peab ette valmistama enne, kui üldse minna mingist ideest rääkima? Esiteks kiirelt maha võtta illusioon, et homme saabub õnn ja rikkus õuele, seda ei juhtu. See on aastate pikkune töö, seda ka peab arvestama. Sellepärast on mõistlik tasakaalustada siis nii-öelda erasektori müügiga võib-olla või muude vahenditega. Kaitse on usalduse äri, mitte lahenduse või logode äri. See on puhtalt isikute põhine, ehk see peab olema väga aktiivne, väga palju käima, väga palju rääkima. Ja see jutt, mida sa räägid, on totaalselt teine jutt kui see, kui sa räägid investoritele, teed oma pitchiga sa ei lähe sõjaväkke. See on nagu selge. Ja kui on piisavalt on tegelikult ka neid inimesi nagu mina, kes tunnevad seda mõlemat poolt ja aitavad natuke defineerida ka use case'i, ehk mis on see kasutus, kus see võiks töötada. Sest ilma use case'ita lihtsalt, et jube tore on või see lahendab kõik maailma probleemid ära, see ei lenda. Et sa pead aru saama, mis on see kasutuskoht, kus on see valupunkt ja kuidas seda adresseerida ja ka see võtab aega. Et see on väga pikk ja väga järjepidev töö, slaidid ei tööta. Tõsine soovitus on ikkagi Ukrainas ka testida, saada löögilas, kui ukrainlased juba ütlevad, et kuulge, no mine koju tagasi, siis noh, sellega ei ole mõtet vehkima hakata. Mis siis, et investorite meelest on hullult äge, aga need on nagu väga erinevad maailmad, kes lähtuvad väga erinevatest asjadest. See võib olla äge hoopis mõnes teises valdkonnas. Et seepärast ei ole mõtet vaja maha matta alati. No üks huvitav trend, mida ma olen täheldanud, on ka see, et kaitsesektorist ja sõjaväest tuleb üha rohkem inimesi IT-sse. Et nad hakkavad nagu, noh, pigem toimub niipidi see migratsioon kui teisipidi. Sest noh, see sama mõte, mis sa ütlesid, et sellist vahelülist on sageli puudus, mis vahelülist, kes mõlemast poolest nagu aru saab. Et ühel pool on nagu need tehnikud, kes
tuleb oma, ma ei tea, retrieval augmented generation, teisel pool, mis sa räägid, et mis sõnad sa ütled, ma ei saa aru. Sama on nagu kaitse poole peal, et ta tuleb oma, et no meil on see C2 ja kõik muud. Ja siis, et ma ei tea, millest sa räägid. Et see vahelüli on nagu hästi vajalik, kes nendest nagu mõlemad pooled kokku saab. Ja mulle tundub, et ütleme, kaitsetööstusesse on nagu eriti oluline. Healthcare on tõenäoliselt selle järel. Ja siis tuleb nagu mingi hunnik teisi tööstusharusid on ju, kus need kaks poolt on hoopis nagu lähemal või on nagu aru saada. Just ja ma arvan, et keegi meist ei hakka südamesimulaatorit aretama, seal ei ole nagu mõtet, et seal on spetsialistid, kes teavad, mis nad teevad. Et üldine trend on see, et väga ja ma olen ka sellest kunagi varem ka kirjutanud on, et ja mitmes riigis kasutatakse juba päris agarasti on ka, ja ka tasapisi meil rohkem on nii veteranid kui siis erru läinud sõjaväelased, kes on tegelikult ääretult hea ressursibaas, infobaas ja ma ei piirduks ainult oma riigi kontaktidega selles valdkonnas ehk siis veteranid või erusõjaväelased, vaid ka teised riigid. Ja see on nagu minu väga-väga suur soovitus, mida ma näen, mille otsa eri riikides ka kukutakse, tee oma kodutööga, mis on teistes riikides. See, et kui meil siin täna ei ole või kui tundub, et midagi on puudulik, siis see ei pruugi nii olla, et seda mujal ei ole ja seda ma näen mitte ainult Eestis, ma näen seda Soomes, ma näen seda Saksamaa, ma näen seda Rootsis, ma näen seda paljudes kohtades ja mul on nagu appi, aga kas te saate aru, kui palju neid lahendusi täna on ja kus maailmas juba otsaga on. Ja maailmas üldse ka veel, eks ju, ja mis rahad seal taga liiguvad, sest ei saa arvustada, et kaitsevaldkond on siiski ka hästi tugev poliitiline ka selle koha pealt, et suurettevõtetel Prime'idel on raha teha lobi. See määrab väga palju asju ja ka dikteerib, kui realistlik on kuhugile löögile päriselt saada. Et selline kodutöö tegemine ja olukorra tundmine on väga tähtis. Nõuetele vastamine on väga tähtis, sest sa muidu ei kvalifitseeru. Nii lihtne ongi. Ja ka partnerlused on väga tähtsad. Et kui mõelda, et ma tegin toote järsku keegi varastab ära, see ei tööta. Ja et see, see kvalifitseerumine, see nõuetele vastamine, see on nagu see baastase, et kui me võtame need suured Prime'id, siis neil on hästi lihtne läbi selle lobiga dikteerida erinevate hanketingimusi, mis seavad selle lati väga kõrgele, ehk siis need uued tulijad tegelikult peavad hoopis kõrgemalt üle hüppama, et üldse sisse saada, jalga ukse vahele saada, eks ole. Täpselt nii. Ja täpselt nii ongi ja ma tean nagu enam iga valdkonna, kes on shortlistis NATO-s näiteks. Nii on lihtsalt, et siin ei ole midagi teha, sa pead leidmagi nurga, aga kuidas ma sobin pilti, kuidas ma täiendan ökosüsteem, mitte ei dubleeri ja ei võitle sellega, mis juba olemas on. Et see realismus see aitab tohutult palju, säästab aega, närve ja raha ja kõike muud sinna otsa. Või siis lootagi, et aga Prime tuleb ja ostab mu ära, saan ikka rikkaks, see väga pisike tõenäosus, et seda juhtub, mis sest, et aeg-ajalt neid asju juhtub, aga kõikidest startupidest ja igasugusest innovatsioonist, väga me ei saa unustada ka nii-öelda teadusagentuure ja ülikoole, kes teevad tegelikult ka väga-väga palju, ka nende lahendused enamasti ei näe päevavalgust, sest nad ei saa minna B2B'sse. Et tasub ka tegelikult ka nendega koostööd teha. Ja siin on üks nüanss, mis ma tahaksin veel tuua, mis on tegelikult igat pidi erasektorile teema, et on ka neid juhtumeid, et kui kaitsesektoris midagi tehakse, siis sind tahetakse nii-öelda lukku panna, et sa ei saaks seda jumala eest teistele riikidele müüa. Ja siis on nagu see, et kui sa mingi väike riigiga nagu Eesti sellise diili teed, on ju, siis sa oledki siin kinni ja see on nagu raske. See me oleme natuke ka Eesti nagu kehv olukord, on ju, et need ettevõtted vaatavad siis juba pigem UK poole, kes võib-olla oluliselt rohkem raha suudab välja köhida. Aga siis nad on ikkagi nagu natuke kehvas olukorras, sest nad on, nad nagu fikseerivad ennast ära. Täpselt nii ja teine näide, kas on ka Eestis ettevõtted, kes siis on tootnud nii-öelda komponente või osi kellegi teise lahendusele ja ühel hetkel aru saanud, et aga kui me ise müüksime, teeniksime rohkem. Aga siis sellest vormist nüüd välja murda teise ärimudelise ja ise otse nii-öelda müüma hakata on väga-väga raske. Et
et on nagu väga kaalutud otsused, et kuidas, kuhu, mis turgudele. Siit tuleb ka ekspordipiirangud peale, kas turgudel või omandiseostel on seoseid kolmandate riikidega, kellel on seoseid Venemaaga. Ma tean ettevõtteid, kes on raudselt suhtumistega, me ei müü ega ei suhtle nende riikidega, kellel on mingitki pidi seosed Venemaaga, väga, väga selge. Kas piirduda ainult Euroopa Liiduga, NATOga, USA, Kanada, Austraalia, millest me räägime, et selline ühest küljest roadmap on enda jaoks oluline läbi mõelda, aga realistlik, sest pigem on üleküllastumine, meeletu üleküllastumine igal pool ja selleks, et tõesti olla unikaalne, paista silma, see on väga-väga suur töö ja väga pikk aeg, et selleni jõuda. See on lihtsalt reaalsus, et sa võid olla nagu lucky, aga õnn võib tabada, aga see on väga-väga raske, sest näiteks isegi NATO Dianast ju on välja tulnud lepingulisi klient, nii-öelda, kellel on lõppkliendid taga, neid on väga üksikutena. Kuigi see programm on ju väga suure promoga. Et ka pime kana võib leida tera, aga see võib, aga ei pruugi madal jah, et pigem olla nagu realistlikum ja tõesti balansseerida seda, sest tõesti erasektoriga või siis natuke liikuvamate üksustega, et jah, kahjuks kaitse on nagu ühelt poolt üle haibitud, vajadusi on vaja, ma ei ütle, et need ei ole vaja, innovatsiooni on vaja, aga see peab olema tasakaalus ja arvestama ikkagi kõiki olulisi komponente, sealhulgas ka nõudeid ja seda lõppkasutaja seisu. Tundub, et parim lahendus on praegu siis ikkagi nendel, kes on värskelt kooli lõpetamas, minna sõjaväkke, siis hakata teenistusse, umbes 10-20 aastat, natuke staaži luua. Ja siis tulla IT-sse. Siis tulla IT-sse, just. Ei, aga tegelikult see on küll nagu siuke natukene tragikomöödiline veidi situatsioon siin, eks ole, aga mulle tundub küll, et äkki see on nagu siuke koht, kus ikkagi me peaks nagu võib-olla riigina tõesti tegema selle IT-üksuse sinna sõjaväe sisse, kaitseväe sisse. Sest samamoodi mõnes mõttes natuke nagu Omnivas toimus, et meil olid kõik asjad tulid hangetega. Ma olen veel näinud mingid Nortali mooduleid seal, mis kuskil elavad, me ei tea, mis nad teevad, kuidagi nad seal on. Oi, neid asju meil Eesti riigis üle üldse igal pool väga palju, keegi ei tea, mis nad teevad, ära jumal eest katsu ainult. Aga see asi ei saa ka väga nagu enne, et see asi ei saa ka enne väga liikuma hakata, enne kui meil ei olnud teadmisi nagu sees olemas, on ju. Ja siis me saame alles hakata päriselt plaanima, et seda väikest muudatust on ilmselt ikkagi vaja, et ilmselt on igas riigis, eks ole, tõesti võtta, ma ei tea, kust maalt alates kaptenist, leitnantist ülespoole, nad teavad kõike, mis on puudujäägid, lihtsalt kellegi pole aega mõelda lahendusi. Ja nii on, see ei tähenda, et nad ei tea või aru ei saa, absoluutselt, see on nagu väga selge ja isegi kui mingi strateegia tehakse, näiteks Soome tuli just välja sõjavägi tuli just välja oma tehisintellekti strateegiaga. Aga see eeldab väga palju ka ikkagi praktilisi samme ja väga suuri sisulisi muudatusi, et asjad hakkaksid nagu päriselt ellu liikuma. Ja pigem on siin eelis nendel, kes on spetsialiseerunud ja saavad süvitsi valdkondadest aru, mitte selline üleüldine konsultatsioon või lihtsalt tuled viled, eks ju, ja see tõesti see arusaamine, sest nagu ma ütlesin, me ei saa ära unustada ka legacy't, täpselt nagu see Omniva näide, eks ju, et on mingid asjad, me ei tea, me ei julge seda nagu torkida ka igaks juhuks on ju, neid on oma jagu ja sõjaväes on ikkagi ju väga palju asju, mis on siis nii-öelda tabaluku taga, eks ju, ja istuvadki silodes, et ja mis sa siis teed, eks, et neid asju on, pluss siis need kriisistsenaariumid, juhul kui kõik on nagu cut off ja mis siis edasi saab, eks ju, et see stsenaariumite mäng on nagu väga tähtis siin, et mõista, millest me räägime. Ja mulle tundub, et hästi keeruline osa on samamoodi, et kus on hästi palju nagu sellist vana taaka, on ju, et selleks, et päriselt mingi efektiivsus või muudatus sisse tuua on tegelikult päris suurt riski vaja võtta ikkagi. Et sa ei saa nagu ääri-veeri nagu, et kui sul on mingi, sa näed, sul on mingi ummik ees, eks ole, sul on sealt kiirelt läbi vaja saada, siis sa ei saa nagu vaikselt nihverdada teiste autode vahelt, sa pead kuidagi lõikama ja võtma mingi väikse riski, mis iganes on. Loll näide, aga põhimõtteliselt. See nii on, lihtsustatud näide sellest on, võtame tank, eks ju, tanki eluiga on 50 aastat, eks ju, vahepeal tehakse upgrade programm talle,
eluaja jooksul, aga kui sa oledki harjunud selles keskkonnas olema, et sa ostad asja, sa tead, see on mul nüüd 50 aastat, seal upgrade on 20 aasta pärast ja noh, nii on, eks ju. Ja siis tulevad asjad, mis muutuvad igapäevaselt, eks ju, et see on ikkagi ääretult suur muutus. Ja sellega kohanemine ja tõesti see puudutab niivõrd palju protsessi, doktriine, kuidas me delegeerime ja kuidas me ka midagi kasutusse võtame, mitte lihtsalt põllu peal ei tinista midagi, eks ju, vaid päriselt ta on osa operatsioonist, missioonist. See on väga suurem osa sellest mõtteharjutusest ja kui sa oled uppunud paberitöösse, siis sa lihtsalt ei jõua sellega tegeleda, sa tegeled tulekahjudega. Seda enam, et noh, et kui siis oleks meil ütleme selline korralik IT-võimekus, eks ole, kaitseväel, et siis noh, just täpselt, et järgmine nädal juhtub midagi Ukrainas, tuleb midagi, mingi uus, noh, ma ei tea, kust iganes poolt tuleb mingi täitsa uus nagu mingisugune strateegia välja. No me ei saa jah, et kui see on kuskilt väljast võetud mingisugused lahendused sisse, siis noh, pole mingit kasu sellest, et me teame seda täna, on ju. Nii on ja teine häda on muidugi ka selles, et noh, ega see on ju ka teada, et ega ka Eesti küberväe juhatus ei ole olnud rahaauk ja rikas koht ja talentide nagu kümblustünn, on ju, et see on ikkagi üsna alamehitatud. Talentide kümblustünn, see on, aga see on rohkem vabatahtlikkuse printsiibil. Vabatahtlikud ja missioonitundest kui millestki muust, eks. Et see opereerinud hoopis teistel alustel ja teiste riikide olukord on tegelikult nagu veel hullemas seisus. Me oleme veel nagu niuke, pole veel kõige hullem, on väga palju hullemat, enamus on palju hullem. Et NATO enda nii-öelda siis tehnoloogia peale ikka on ka öelnud ühel konverentsil välja, et meie põhisüsteem on 25 aastat tagasi juba end of life ja seisab põhimõtteliselt, see on otseses mõttes koos teibi ja tahtejõuga. Et neid asju on oma jagu, aga need muudatused on rasked ja valusad ja noh, ega ka see muidugi ei aita, kui sul suured NATO-t mõjutavad tehnoloogiatükid on USA-st ja tänane USA olukord on veel otsa, nagu ta on, et kuidas sa siis leiad lahendusi või olukordi, kuidas mitigeerida riske, ikkagi tundub turvalisem vaadata oma blinkivat kasti betooni all, kui usaldada kedagi kuskilt mujalt. Et neid, see murede ring on nagu hästi suur ja see on nii pikk ja nii vana ja see jääb veel tükiks ajaks, et aga noh, ütleme nii, et halb on öelda, aga sõda on olnud alati innovatsiooni kiirendi. See on alati nii olnud. Mitte, ma usuks suurt täiskonflikti lähematel aegadel küll, aga sabotaaži, mis iganes kujul. Ja noh, mis oleks nagu tegelikult selline heidutus, oleks koostöö, päris koostöö, sest see tõesti ehmataks meie idanaabrit, et appi nad nüüd päriselt teevad midagi koos. Et noh, nii on, et ma soovitan otsida üles YouTube'ist Yes, Mr. Prime Minister UK Defense Policy klipi, kus on täpselt see, et ei, see on ainult brittide endi jaoks, et mõtleksid, et meil on poliitika, venelased teavad, et meil ei ole mitte midagi. Need on natuke samas seisus. Mis nüüd, noh, see on, et mis võiks olla, aga mis nüüd päriselt juhtub 5 aasta jooksul, et kuhu see maailm nagu läheb, et kas AI ajab oma juured defense'i sügavale või tegelikkuses me oleme 5 aasta pärast natuke samas kohas, kus täna, et noh, nagu siin ja seal nagu natuke on, aga kindlasti mitte nii palju kui tahaks või võiks, sellepärast, et lihtsalt mingi arusaamine on puudu. No ütleme niimoodi, et viimase 3 aasta jooksul slaadimaterjalis enamasti muutuvad fondi värvid ja kuupäevad. See on natuke nagu Eesti riigi digistrateegia, et pikalt nähtud, aga et läheb ilusamaks, pilt läheb ilusamaks. Ja disain läheb järjest paremaks. Aga noh, ütleme nii, et teatud olukorrad sunnivad, aga nagu ma ütlesin, see situatsiooni või olukorra surbeteadlikkus on ääretult erinev. Ja kui meil ei teki sellist suuremat ühist päris arusaam, me nagu päriselt peame tegema ja koosloomet loome ja ka seda, mida doktriinid NATO-st ette näevad, nagu seda ka päriselt saavutama, siis me jääme ikkagi siia natuke põlve otsa nikerdama neid asju. Midagi kindlasti tuleb, noh nagu masinõppes sellest ei pääse, eks ju, analüütilised tööriistad, nendest me ei pääse, eks ju. Aga noh, oleks juba tore kokku leppida ka selline standard, kuidas me andmeid klassifitseerima, see juba aitaks, saaks jagada üksteisega, eks ju, et poliitiline tahe
ja päriselt asju teha, et noh, on riike, kus valitsused muutuvad iga 2 aasta tagant ja seal on väga raske mingisugust kokkulepet või tahet luua, aga üldse, et ja ka sellised ajaloolised, noh, kui sa ei ole mitusada aastat sõda näinud, siis on noh, see tunnetus on natuke teistsugune ja kui sa oled väga alamehitatud, siis sa paned oma ressurssi hoopis mujale. Noh, näiteks ka Taani hakkas reageerima, kui tuli Trump oma Gröönimaa vallutusplaanidega, et noh, enne nad teadsid, et noh, meil ei ole midagi, aga suuname lihtsalt Ukrainasse ja nii on, aga siis läks natuke nagu tulisemaks kodusemal lähemal. Et see, kui seda survet nagu ei genereeru, sest olgem ausad, ega ju erinevaid sabotaažrünnakuid on juba päris palju üle Euroopa. Aga ikkagi me käime ja kohtume ja loome komisjoni ja siis komisjoni ja alakomisjoni ja siis sellele on veel vaja töögrupp teha, et see on see tänane pilt, et ma väga tahaks, et 5 aasta jooksul me jõuaks praktiliste lahendusteni kas või väiksemates mahtudes, kas või regionaalsel tasandil, näiteks Balti mere ümbrus. Aga noh, siin on nagu teatav nagu vastuolu kogu selle meie tänase episoodi teemaga, et ühelt poolt me räägime, et see defense on aeglane, ta peabki olema aeglane, sest kõik on oluline ja teiselt poolt me räägime sellest, et mingid asjad peaksid hakkama kiiremini toimuma ja kiirem reageerimine ja noh, et mingid asjad peaksid teistmoodi olema, et siin on nagu mingi dissonants, et ühelt poolt me justkui tahame seda agiilsust ja teiselt poolt me nagu ei taha ka, sest me ei tea, me peame nagu selle tasakaalu leidma, et kusu meil on kiiremat agiilsust vaja, meil on agiilsust kindlasti vaja situatsiooni teadlikkusse, mis on täna ikkagi, noh, kui me liidame riigid kokku, see on väga tükatine. Ja esmast reageerimiskiirust ja võib-olla ka vähendama seda töömahtu nende vormis sekretäride laudadelt, et noh, alustama sellistest tükkidest, mis on väga praktilised ja aitavad nagu luua seda ka digitaalset selgroogu ja baasi tänu sellele, et hakkab tekkima usaldus lahenduste vastu ja me suudame võib-olla kokku leppida, kus me andmeid jagame, klassifitseerime ja sildistame ja nii edasi. Ja väga oluline punkt, et siin ei olnud sõnagi sellest, et me laseme masinale otsustada, kuhu me raketi laseme, et see ei ole ilmselt ka nagu kõige suurema koormusega osa nagu kogu sellest tänases kaitses. Me ei ole seal maal, et keegi peaks nuppe vajutada. Me oleme ju näinud, et kõige parem praktika ikkagi mingid AI koodimistööriistale on see, et kui sa võtad teda kui nagu isiklikku abi, et isegi mitte nagu täiesti iseseisvat, ma ütleks, et nagu see, et sa võtad see junior arendaja näide, no see ei ole ka päris õige, nagu ma ütleks. Veel ei ole ikkagi, et ta on nagu pigem nagu isiklik abi, kes teeb sinu eest nagu vajutab lihtsalt nuppe kiiremini võib-olla Kas kiiremini või ta toob välja, ta on nagu tööriist, eks ju, et nagu pliiats või Excel või ta on tööriist, kes aitab mingeid asju teha, aga mitte see, et ta otsustab või siis tõesti vajutab mingit tuumanuppe, et keegi väga tabavalt kirjutas ka ühe kommentaari ühe artikli alla, et eriti suurkeelemudeli kohta, et see on nagu interne, eks ju, et või noh, suvepraktikant, et noh, me nagu tuumanuppu suvepraktikandile ei jäta vajutamiseks, et noh, valime õiged tööriistad õiges kohas. Nagu sa alguses mainisid, on ju, et kui tuleb sul, kindral tuleb, eks ole, küsib, et näed, kes vastutab selle eest, et tegelikult siin ei ole küsimust. Nagu see, kes otsustab, see vastutab, eks ole. Et sulle võib tulla ka reamees või jaoülem, eks ole, anda oma info, võib-olla see on vale info, aga ikkagi, kui sa otsustad selle pealt valesti, siis ega jaoülem ei ole süüdi. Ja nii ongi, aga see sellepärast ka nagu hea näite, et see näitab, kui ühelt poolt metsasse arusaamine täna on, eks ju, ja see kuvand läbi selle tohutu vahu, mis on loodud, on, et tehisintellekt teeb nüüd kõik sinu eest, on, ja sa lihtsalt nagu oled see, sest me oleme kõik inimesed, keegi ei taha vastutada, keegi ei taha olla süüdi. Ja sealt hakkab see asi nagu keerlema, eks ju, et seepärast on väga oluline ikkagi rääkida asjadest, mis on päris ja kuhu jääb vastutus ja kus on nagu tõesti see protsessi pool ja kogu governance'i pool ja eetika ja moraal sinna otsa, et nad ei ole lihtsalt end elu ebamugavaks muuta, aga need on hädapärast seal. Aga jah, sellised näited näitavad elusalt väga selgelt arusaamise tase on hästi pisike ja see on väga ohtlik selle pärast. Ja teine asi, mis vahel tundub, et nagu erinevatest firmadest, mis ma olen nagu näinud, on see, et väga raske, eriti sõjaväes, nagu sa ütlesid, et kui mul tuleb hea mõte, ma ei saa minna kohe nagu top ülemuse juurde, sellepärast tast ei käi nii, on ju. Aga see eeldab seda, et ikkagi päris tugev peab olema siuke keskastme juht.
peab olema nagu piisavalt julge ja asjalik, et need samad alt saadud asjad, ideed üles välja viia. Neid on eri riikides, täiesti tean isiklikult mitmeid, aga nendega on see lugu, et nende karjäär enam ei kasva. Kui sa tahad teha sõjavägi ei ole selline koht, et okei, siin ma ei saa karjääri teha, ma lähen teise sõjaväkke, eks ju, et sul on riigis on üks sõjavägi ja sul on võimalik liikuda ainult ühe koha sees, eks ju. Et kui sa tahad karjääri teha ja sul on ambitsioon saada kindraliks, mis iganes tiitliga, siis sa väga paljudel juhtudel sai torgisüsteemi. Ja see on ka NATO nii-öelda teatud kohtades päris tugev probleem. Et sa tahad teha karjääri ja sa ei hakka torkima ja need inimesed, kes täna torgivad ja mitmetega ma ka nii-öelda vetuka siin sahmin, nemad teavad, et nende karjäär on kinni ja nendel on nagu rohkem nüüd on see missioon, et asi ära teha, muuta sisuliselt, nad teavad, neil ei ole enam mitte midagi kaotada. Et see on kahjuks selline, ta on teistsugune selle koha pealt ka sellest maailmast, mida me tunneme igapäevaselt. See on selline natuke nagu iga ühe selline isiklik strateegiline otsus või valik. Et mina Eesti presidendiks ei saa, ma võin torkida see süsteemi nii palju, kui ma tahan. Ja kui ma seda teen, siis selle tulem on nagu suurem ja mõjusam minu enda jaoks isiklikus vaates. Kui see, et püüelda kogu aeg nagu mingi positsiooni poole, kuhu ma tõenäoliselt mitte kunagi ei jõua. Et see on nagu selline nagu valik on ju, et kus me nagu lõpuks tahame olla ja kus me reaalselt saame olla. Tõde on kuskil seal vahepeal on ju. Ja nii ongi, just. Aga need väljakutseid on nagu oma jagu, et see on see, miks alati ka see osapool, et keda sa ja näiteks see on, mis on näiteks iduettevõtetele hästi raske, et aga ma sain kellegi sõjaväelase nüüd ja nüüd kui hakkavad asjad juhtuma, ei, sest enamasti see, keda sa näed, ei otsusta ja see, kes otsustab ja pruugi omada raha ja siis on veel hankekeskus, nagu meil on Ergik ja Soomes on teised asjad ja need omavahel ei suhtle reeglina. Ja see võib olla, see sõjaväeline võib leida, et see on väga hea idee, see on väga hea idee. Aga sorry, see ei lähe kunagi. Ei ole võimalik ja nii on ja teine asi on ka see, et on riike, kus on lihtsalt see ülekormus on nii suur, et nad lihtsalt distantseerivadki, sest see igapäevamaht on lihtsalt tohutu suur ja on riike, kus mingid üksused ütlevad, aga ma tahangi olla selle arengu ja arendusprotsessi sees, sest ma tahan, et see kujuneb minu vajadusest lähtuvalt. Et on erandeid täiesti. See on väga hea lahendus, aga see on ka teatud selline nagu teistpidi nagu selline hädatunnetus, eks ju, et ühelt poolt on see, et ma upun oma asjadesse häda ja ma ei võta midagi lisaks ja siis teiselt poolt on, et aga ma upun probleemid, mul on vaja nagu lahendus, mis mind aitab ellu jääda, eks ju, et on erinevaid asju, aga need ei ole nagu valdavalt levinud, enamasti on see, et me siin upume ja meil on protsess ja siis on poliitiline tahe ja sadada, et Vaata, me ei ole ammu, vist ei ole nagu Milremiga rääkinud, eks ole, et neil oli see platvorm, eks ole, mis nad tahtsid teha, siis seal fleet management ja nad minu teada tegid seda ka läbi selle, et nad ikka üritasid nagu juurutada kas NATO üleselt isegi mingisuguseid standardeid ja protsesse, et väga raske asi, mis ette võtta, eks ole. Aga et kui sa tahadki nagu laiemalt midagi ära teha, eks ole, et siis ega sellest ei pääse ka vist. Sellest ei pääse ja see ongi see, et miks nad ühelt poolt survestavad läbi NATO, teiselt poolt läbi kaitseagentuuri, eks ju. Aga samas nende täna põhirahaturg ei ole Euroopa riigid üldsegi, et see juba näitab, et kui vaevaline see kõik on, et ja miks vaadatakse Aasia Vaikse ookeani suunas või USA poole, et kusagilt peab saama ju ka seda raha, millest elada ja arveid maksta ja palkasid maksta ja arendust teha, eks ju, et see on keeruline ja seda, ega ma isegi torgin seda nii NATO-t väga erinevates nurkades, sest see ka mammutorganisatsioon, eks ju, see ei ole nii, et sa lähed ühte kohta ja sul asjad liiguvad, ei, sul on pea, mis on siis Brüsselis, siis on sul erinevad Excellence'i keskused, siis on sul ACT, mis on Norfolkis, siis on sul NCA, mis on Haagis, siis on sul Shape, siis on sul Command Centrid, eks ju, see on nii palju erinevaid osi ja ei saa eeldada, et nad ka omavahel räägivad või alati üksteisest nagu väga soojasõnaliselt midagi arvavad, eks ju. Et
see on absoluutselt igal pool nii, see ei ole nagu ainult NATO häda, see on absoluutselt igal pool nii, et ei ole ma veel leidnud maa, mere või õhuväelast, kas üksteisest nagu ka väga hästi arvaksid, et see lihtsalt nii on. et siis, kui sa isegi saad ühe referentsi ja lähed nagu, et kuulge, me seal maaväes juba nagu juurutasime seda, siis võib-olla juba see paneb õhuvägi vaatavad nagu millest sa räägid. Ja nagu. Juba see paneb ukse kinni, et ei, mina võtsin mõni teine maavägi. Just, et need on rasked kohad ja see viib tegelikult ka selleni, kus te alati kõik küsivad, et kas oma riigis on seda tehtud, on see kasutusel sõjaväes, Eesti olukord on nagu enam-vähem ikkagi kõik teame, et see ei ole nii lihtne ja roosiline nagu nokk kinni, saba lahti, eks ju, et raske sektor, loodame, et sellesse sektorisse saime natukene valgust heita, et kui keeruline või siis seda võib ka optimistlikumalt vaadata, kui põnev see olukord on, kui palju seal on väljakutseid ja tegelikult ka tundub, et lahendamist vajavaid probleeme väga erinevatel tasemetel. Nii et ruumi on, aga palun ärge oma LLM-i jutuga nagu minge sinna, sest see võib hoopis teistmoodi tagasilöögi saada. ChatGPT subscription'it ei tasu müüma kui minna ilmselt. Vahendage seda. Aitäh, Eeva, sulle episoodi tulemast, aitäh Martinile ja meie kuulajatele. Ja meie jääme taas kuulmiseni uuel nädalal. Aitäh!